Цӕгат Ирыстонӕн чъиритӕ рагӕй систы бренд кӕй хонынц, ахӕм табуйаг хойраг. Ӕнӕхъӕн бӕстӕйыл апарахат сты, фыцынц сӕ хӕдзары, кафеты, ресторанты. Фӕлӕ цы хуызӕн вӕййынц ӕмӕ цӕмӕй конд вӕййынц уыцы джынтӕ, уый у дызӕрдыггаг хъуыддаг. Хатт сӕ уындӕй зӕрдӕ бамӕгуыр вӕййы. Иу ныхасӕй, чъиритӕй ма баззайы сӕ ном. Кӕм цы ницӕййагджын скӕнынц, уый дӕр ирон уӕливых схонынц. Цӕмӕн? Уымӕн ӕмӕ ирон чъиритӕ сты модӕйы. Ныр амалхъом адӕмӕй чи, чи амӕй-ай сӕрӕндӕр разына, зӕгъгӕ, фӕнд кӕнынц патент осетинские пироги райсын. Уыцы фарста фӕзынд цалдӕр боны размӕ. Специалисттӕ зӕгъынц, патент, дам, цӕмӕй уа, уый тыххӕй фыццаджыдӕр хъӕуы хъӕууон хӕдзарады министрадӕй разыйы дзуапп райсын. Уыимӕ та фӕзынд къуылымпыдзинӕдтӕ. Министрад курдиӕттӕ иууылдӕр фӕиппӕрд кодта. Уымӕй уӕлдай закъоны ныхмӕ расидтысты сыхаг регионты амалгӕнджытӕ. Закъон куы ныффидар кӕной, уӕд сын уӕливыхтӕ кӕныны бар афтӕ нал уыдзӕн. Цӕгат Ирыстоны амалхъом адӕм та зӕгъынц, патенты руаджы туристтӕ республикӕмӕ ныггуылф кӕндзысты. Проблема заключается в том, что Хъуыддаг афтӕ у, ӕмӕ Уӕрӕсейы хъӕууон хӕдзарады министрад хъӕугӕ гӕххӕттытӕ нӕ дӕтты. Уӕвгӕ сӕ ратдзӕн, уый дӕр бӕрӕг нӕу. Цӕмӕн афтӕ, уый ничи зоны. Сӕхӕдӕг дӕр ӕй бӕлвырдӕй не мбарын кӕнынц. Ома, дам, ирон чъиритӕ афтӕ арӕх ӕмӕ зонгӕ сты ӕгас бӕстӕйы цӕрджытӕн дӕр, ӕмӕ сӕ нӕй кӕйдӕр национ продукт схонӕн. Мах уыимӕ разы не стӕм. Абон «Осетинские пироги», зӕгъгӕ, фыст фенӕн ис Уӕрӕсейы алыхуызон дзулфыцӕн бынӕтты. Афтӕмӕй, уыцы хойраг ирон чъиритӕм ӕппындӕр ницы бар дары. Во-первых, Фыццаджыдӕр сӕ хойраг национ рецептурӕмӕ гӕсгӕ нӕ аразынц. Хуыссӕ дӕр иухуызон нӕ вӕййы, уыимӕ арӕхстдзинад ӕмӕ фаг фӕлтӕрддзинад дӕр стӕмтӕм разыны. Иу ныхасӕй, чъириты хӕрзхъӕддзинад иуыл сӕ хӕрзтӕй нӕ вӕййы. Конд хъуамӕ уой ирон цыхт ӕмӕ фӕлмӕн хӕрзад хуыссӕйӕ. Уыдӕттыл бирӕтӕ арӕх сӕ къух ауигъынц ӕмӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй фӕкӕсынц национ продуктмӕ. Уӕй та йӕ фӕкӕнынц куыд ирон чъири. Уый раст нӕу. Бӕлвырд у, табуйаг хӕринаг та дзырддаг кӕй сси, уый. Ирыстоны ӕнӕуыдон иу бӕрӕгбон дӕр нӕ вӕййы. Ныридӕгӕн ирон хӕрзад уӕливыхты кой айхъуыст ӕппӕт дунейыл дӕр. Уый та тӕссаг у кувинаг хӕринаг алы къуымы дӕр тагъд комдзаджы охыл уӕй кӕнын кӕй райдайдзысты, уымӕй. Ӕмӕ сӕфдзӕн сӕ нысан. Ӕрӕджы Цӕгат Ирыстоны сарӕзтой амалхъом адӕмы цӕдис «Алания продукт», зӕгъгӕ. Уыцы цӕдис йӕхимӕ ахӕм хӕстӕ райста ӕрмӕст ӕмбӕлгӕ ӕгъдауыл конд чъиритӕ куыд хӕццӕ кӕной адӕммӕ, уымӕ цӕст дарын. Цӕдисы ис аст цӕгатирыстойнаг компани. Абон нӕм уазӕгуат ис «Алания продукт»-ы разамонӕг Цӕгӕраты Руслан. Ӕппӕт ахсджиаг фӕрстытӕ ратдзыстӕм уымӕ. Де зӕр хорз, Руслан. Изӕр хорз. Уӕдӕ чъиритӕ хъуамӕ ирӕтты ахсджиаг кувинагӕй баззайой ӕви хъуамӕ парахат кӕной ӕгас дунейыл дӕр, ӕгас, зӕгъӕм, нӕ бӕстӕйыл дӕр, Уӕрӕсейыл ды куыд хъуыды кӕныс? Ӕнӕмӕнгӕй мах хъуамӕ не гъдау ма фесафӕм ӕмӕ дарддӕр дӕр кувӕм Хуыцаумӕ дӕр ӕмӕ махӕн нӕ иу бӕрӕгбон дӕр нӕ кувинагӕй нӕ цӕуы. Ӕмӕ цӕмӕй не гъдау ма сӕфа, хъуамӕ нӕ хӕдзары кӕнӕм не ртӕ кӕрдзыны, кувӕм, дзуары бынмӕ цӕуӕм ӕртӕ дзыхонӕй, ӕртӕ уӕлибӕхӕй. Фӕлӕ уӕлибӕх йеддӕмӕ ма ис ӕндӕр чъиритӕ фыдджын, картофджын ӕмӕ уыдонӕй кувгӕ нӕ кӕнӕм нӕхӕдӕг дӕр. Уыдон кӕнӕм хӕргӕ, бӕрӕгбон уа ӕви ӕндӕр хъуыддагмӕ сӕ уыдон фылдӕр сты хӕрынмӕ. Ӕмӕ иу 20 азы, 20 азӕй къаддӕр нӕ, махӕн нӕхи дуканиты дӕр чъири кӕнынц уӕй. Мӕ кӕд нӕхимӕ уӕй кӕнӕм Ирыстоны, уӕд ӕй ӕндӕр ран, ӕндӕр бӕстӕй ка уӕй кӕной, уым дӕр мӕмӕ гӕсгӕ ӕвзӕрӕй ницы и. Уый нӕмӕг афтӕ у. Мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, кӕд ирон чъири ном хӕссы, уӕд хъуамӕ конд уа, мӕнӕ Ирыстонӕй куыд кӕнынц, куыд ӕй зонынц Ирыстоны ӕгъдаумӕ гӕсгӕ афтӕ. Никуы федтон ӕз Ирыстоны, цӕмӕй мӕнӕ цы нӕ ӕмбӕлы, ахӕм дзидзайӕ скӕна исчи фыдджын, ӕви дзы сывӕра мидитӕ ӕмӕ цыдӕртӕ. Ӕмӕ кӕд ӕй Ирыстон нӕ кӕнӕм, уӕд иннӕ бӕсты дӕр кӕд ирон чъирийыл нымад у, уӕд хъуамӕ мӕнӕ Ирыстонӕй куыд кӕнынц, афтӕ уа. Мӕ Ирыстоны дӕр уӕддӕр мӕнӕ ӕфсинтӕ дӕр алыгъуызон фӕкӕнынц иу коммӕ, иннӕ коммӕ, иу хъӕуы, горӕты, афтӕ дӕм нӕ кӕсы, ома алчидӕр уӕддӕр йӕхи рецептмӕ гӕсгӕ фӕкӕны. Сӕ фылдӕр сты иухуызон. Афтӕ, зӕгъ, чидӕр дзы гыццыл фылдӕр акӕны цыхт, кӕм цыхт алыхуызон у, иу коммӕ иннӕмӕ уымӕй раст зӕгъыс. Чи дзы гыццыл фылдӕр акӕны, чи къаддӕр. Фӕлӕ йӕм афтӕ сӕрмагондӕй куы ркӕсӕм, уӕд дзы бирӕ уӕлдай нӕй. Дзидза куыд ӕмбӕлы, ахӕм дзидза. Стуры дзидза ӕндӕр ницӕмӕй кӕнӕм. Ӕмӕ ӕндӕры хъуамӕ чи не мбӕлы, ахӕм дзидзайӕ ма кӕнӕм. Ам дӕр нӕ кӕнӕм, ӕндӕр ран дӕр. Уӕдӕ цӕхӕраджынӕй, къабускаджынӕй дӕр бирӕ уӕлдай нӕй. Ис дзы гыццыл къаддӕр, фылдӕр, фӕлӕ сӕ фылдӕр куыд кӕнынц, уым бирӕ уӕлдай нӕй. Мӕ уый тыххӕй вӕййы, кӕдӕмфӕндӕр куы бацуай, цыфӕнды коммӕ, цыфӕнды хӕдзармӕ, уӕддӕр чъири у адджын. Мах дӕр архайӕм ууыл, цӕмӕй кӕдӕмфӕнды куы бацӕуай ӕмӕ кӕд федтай ирон чъири, уӕд хъуамӕ уа ирон чъири. Мӕнӕ Ирыстоны чи уыди, уыдон кӕдфӕндӕр фӕзынынц. Ирыстонӕй фыццаджыдӕр бахъуыды кодтон хорз адӕм, нӕ рӕсугъд ӕрдз ӕмӕ ирон чъиритӕ. Ӕмӕ йӕ кӕмфӕнды куы фенай, уӕддӕр хъуамӕ зӕгъай, мӕнӕ йӕ Ирыстонӕй ахӕм хордтон, мӕ ам дӕр ахӕм у. Еуыл кусӕм. Бузныг, Руслан. Зӕгъӕм, бренд нӕхи бакодтам ӕмӕ закъонмӕ гӕсгӕ, уӕд сыхаг регионтӕн ирон чъиритӕ кӕнын нал уыдзӕн, нӕ? Бар сын нал уыдзӕн. Уыцы дӕумӕ нӕ кӕсы быцӕу дзы нӕ рауайдзӕни, стӕй дзы куы рауайа быцӕу иннӕ амалхъом адӕмимӕ, ома, уӕд уый цӕмӕ расайдзӕни? Уый хорз у ӕви нӕ? Ӕртӕккӕ Уӕрӕсейы Паддзахадон Думӕйы закъон рахастой, регионалон брендты закъон, ӕмӕ ӕртӕккӕ афтид чъиритӕн нӕ, фӕлӕ иннӕ регионтӕн дӕр цы дзы кӕнынц хуыздӕр, уыдон баст ӕрцӕудзысты регионтыл. Тулӕйы пряник, Камчаткӕйы краб, Адыгейы цыхт ӕмӕ алы ран Вологдӕй Вологодскӕй. Вологдӕй сой, стӕй Башкирийы мыд ӕмӕ алкӕмӕн дӕр йӕ ном йӕхиуыл уыдзӕни. Мыдтӕ фӕнды кӕнынмӕ кӕн, фӕлӕ башкирский мыд ма фысс. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уый раст у. Уый тыххӕй мӕ хъыгагӕн бирӕ амалхъом адӕм хынджылӕггаг сарӕзтой. Кӕрдзынтӕй дӕр, чъиритӕй ма цы нӕ кӕнынц, иу ахӕм нӕй ӕмӕ бирӕтӕ зонгӕ дӕр нӕ кӕнынц, Ирыстон кӕм ис, ӕмӕ уый мӕнмӕ гӕсгӕ раст у. Ӕз Тулӕй уыдтӕн, мӕ Тулӕй пряникты уыйбӕрц мӕ зонгӕ дӕр нӕ кодтон, утӕппӕт пряниктӕ вӕййы, мӕ сты адджын. Ӕмӕ ам никуы бахордтон, ахӕм адджын уым куыд уыди, афтӕ. Ирыстоны куыд кӕнынц чъири, афтӕ дӕр кӕмдӕр скӕнынц, о хӕдзары, Мӕскуыйы дӕр, фӕлӕ уым ирон цыхт нӕй. Дзидза дӕр уӕд хуыздӕр хъуаг вӕййы, стӕй ма йыл хатгай ахӕм нӕмттӕй ныр хъуыды кӕнынц, уый дӕр, ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ не мзӕххонтӕ исчи ӕндӕр ӕцӕгӕлон ахӕм ном не бырынкъджыны дзидза сывӕрдзӕн ӕмӕ ма йыл ахӕм ном дӕр хъуыды кӕны. Ӕмӕ уый раст нӕу, мӕнмӕ гӕсгӕ хъуамӕ ма уа. Закъон рацыди ӕмӕ дарддӕр хъуамӕ иууылдӕр закъон куыд у, афтӕ кусой. Мӕ закъонмӕ гӕсгӕ регионалон бренд ныффидар кодтой, уӕд дӕумӕ гӕсгӕ сахатдзӕн уый уавӕрыл, мӕ Мӕскуыйы чи цы ирон адӕм цӕры, уыдонӕн бар уыдзӕни кӕнын чъиритӕ? Закъонмӕ гӕсгӕ кӕнӕн ын ис, фӕлӕ йыл ирон чъири фыссӕн нӕ уыдзӕни. Ирыстоны конд куы нӕ уа, фӕлӕ закъон афтӕ амоны. Дӕ цӕдис, уӕ цӕдисы тыххӕй ма нын радзур, цы куыст кӕнут бӕлвырдӕй нӕ телевизормӕ кӕстӕм ӕмӕ гӕсгӕ сӕмбырд кодтам, аныхас кодтам, чи нӕм йӕ амалхъом адӕм, ӕмӕ чидӕр дзы кӕны чъиритӕ, чи кӕны цыхт, чи фыцы бӕгӕны, алы хызӕттӕ дӕр дзы. Стӕй дзы ахӕм адӕм фӕнды бацӕуын ӕмӕ уыдон ӕппындӕр ирон брендтӕ нӕ кӕнынц, фӕлӕ уый дзӕбӕх продукци кӕнынц. Ӕмӕ мах никӕмӕн зӕгъӕм, кӕй фӕнды, Ирыстонӕй чи у, мӕнӕ дзӕбӕх, адджын, куыд ӕмбӕлы, ахӕм хӕринаг, хӕринаг нӕ, фӕлӕ ӕнӕуи товар дӕр чи кӕны, алкӕмӕн дӕр йӕ бон у махмӕ ӕрбацӕуын ӕмӕ иумӕйагӕй кусын. Цӕмӕй ӕз кодтам? Цӕмӕй иумӕйагӕй архайынмӕ бирӕ ӕнцондӕр у. Цыфӕнды фарста дӕр кӕнын, ӕндӕр бӕсты дӕр кусын, Уӕрӕсейы дӕр ӕмӕ уый тыххӕй сымбырд кодтам уыцы адӕм. Мӕнӕ иумӕйагӕй кӕй фӕнды дзӕбӕх кусын, нӕ продукци хорз куыд уа, цӕмӕй сӕрбӕрзонд уӕм кӕм фӕнды дӕр. Цӕмӕй нын афтӕ мачи зӕгъа, мӕнӕ адон Ирыстонӕй сты ӕмӕ хынджылӕг кӕнынц, дзӕбӕх нӕ кӕнынц, йе тӕссаг у. Цӕмӕй уыдӕттӕ ма уа, уый тыххӕй баиу стӕм ӕмӕ иумӕ кусдзыстӕм. Мӕ закъонмӕ гӕсгӕ исты тых, исты бартӕ уыни, афтӕ? Закъонмӕ гӕсгӕ мӕнӕ иумӕйаг кӕй стӕм, иумӕ стӕм тыхджын. Кусын дӕр нын ӕнцондӕр у, хицауадмӕ дӕр нын ӕнцондӕр у фӕсидын, стӕй иннӕ чи кӕны продукттӕ, иннӕ предприятитӕ, уыдон дӕр фӕнды немӕ кусын. Цӕмӕй иумӕйагӕй архайӕм, уый тыххӕй ма скодтой ма. Ӕрбацӕуӕм мӕм ис, ом ис консультацийы хуызы, информаци дӕр ом ис базонӕн, райсӕн, нӕ хъӕугӕ. Алцыдӕр базонӕн ис, стӕй канд мах нӕ кусӕм Ирыстоны цы аразынц, уый иннӕ бӕстӕм арвитыныл ӕмӕ уӕй кӕныныл, фӕлӕ ма ис амалхъом адӕмы фонд, ис выставкӕты фонд. Мӕ уыдонимӕ иууылдӕр иумӕйагӕй кусӕм. Ӕмӕ уӕд ӕнцондӕр у. Уӕд Мӕскуыйы дӕр иумӕйаг экспозицитӕ скӕнӕм, иумӕ аласӕм нӕ товар ӕмӕ иумӕйагӕй архайӕм. Кӕд сӕмбырд стут афтӕ мӕнӕ амалхъом адӕм, ӕнхъӕлдӕн ӕмӕ фестивалы фӕстӕ мӕнӕ ирон чъириты фестиваль? Цалдӕр хатты ӕмбырд кодтам, арӕх фембӕлӕм, афтӕ сӕ фӕкӕсын ӕмӕ сӕ фылдӕр уыцы иу адӕм вӕййынц. Фылдӕр хатт уый тыххӕй мӕ сабыргай-сабыргай кӕрӕдзи базыдтой ӕмӕ сын иумӕ ӕнцондӕр вӕййы. Мӕскуыйы куы вӕййы исты ӕви ӕндӕр ран, уӕд чи дон аласы, чи чъиритӕ, цыхт, ӕндӕртӕ ӕмӕ иумӕйагӕй рауайы Цӕгат Ирыстоны ӕмбырд. Иугай куы цӕуай, уӕд та зынгӕ дӕр никӕцӕй кӕнӕм. Ма уый тыххӕй бауынаффӕ кодтам иумӕ, цӕмӕй кусӕм нӕ брендтыл дӕр, стӕй ма мӕнӕ куыд кӕй загътай, иу ран иухуызон кӕнынц чъири, иннӕ ран дӕр хызон. Ӕмӕ ууыл дӕр архайӕм, ис нӕм эксперттӕ, ныртӕккӕ семӕ кусӕм, цӕмӕй скӕной ныффыссой, куыд хъуамӕ уа, уый ӕрдзы цыхт хъуамӕ уа 100 граммӕй сӕдӕмӕ рдӕг граммӕ ныхасӕн. Ӕмӕ ууыл кусӕм, ӕмӕ дзы хъуамӕ уа ахӕм ирон цыхт, йӕ сой хъуамӕ уыйбӕрц ууыл архайӕм, цӕмӕй хӕстӕгдӕр уой кӕрӕдзимӕ. Ме цыфӕнды бӕсты дӕр адӕймаг зондзӕн. Мӕнӕ ай уыцы адӕм скодтой, ӕмӕ йӕ куы балхӕнон, уӕд дызӕрдыг нӕ кӕндзынӕн, уӕд фӕсмойнаг нӕ уыдзӕни. Чидӕртӕ мӕнӕ... Цӕмӕй нӕ телевизормӕ кӕсыс, ӕмбарой, мӕнӕ ӕркуырдтат комы сылгоймаг зӕронд ус кӕсы телевизормӕ мӕ уый уыдонмӕ нӕ хауы, цӕмӕй йӕ уыдон ӕмбарой, ома мах уыдоны кой нӕ кӕнӕм, мӕнӕ хӕдзары чи кӕны чъиритӕ, мах кой кӕнӕ амалхъом адӕм. Уымӕй ӕхца чи кусы ӕмӕ пайда чи кӕны, йӕ уыдоны кой кӕнӕм. Патент мӕнӕ иумӕйаг ӕмбырд кӕнут, уый тыххӕй загътам, амалхъом адӕм арӕх фембырд кӕнут. Ирон чъириты фестивалы рӕджы уыди Дзӕуджыхъӕуы. Йӕ ахӕм фестивальтӕ ӕххуыс кӕнынц искуыд, мӕнӕ цӕмӕй регионалон бренд райрӕза ӕмӕ цӕмӕй ныффидар, цӕмӕй райсӕм уыцы бренд. Ӕнӕмӕнг ӕххуыс кӕнынц уый тыххӕй ӕмӕ цас фылдӕр уыцы фестивальтӕ кӕнӕм, ӕрӕджы уыди Турчы, Мӕскуыйы дӕр вӕййы, уый размӕ уыдыстӕм Екатеринбургы, уым дӕр Ирыстонӕй чи ацыд, ахӕм адӕм бирӕ. Ӕмӕ цас фылдӕр ӕмбырд кӕной, цас фылдӕр уыцы адӕм дзурой Ирыстоны хорзӕй ӕмӕ йӕ вдисой, уыйас фылдӕр махмӕ дӕр адӕм фылдӕр цӕудзӕни. Ерӕй зонӕм, нӕ ӕрдз тынг рӕсугъд у, туризмӕн нӕм тынг хорз уавӕртӕ ис, фӕлӕ нырма куыд ӕмбӕлы, афтӕ нӕ кусӕм. Уынӕм Мамысоны курортӕй дӕр, иннӕ рӕттӕй дӕр сабыргай фылдӕрӕй-фылдӕр кӕны. Чъиритӕ фестиваль, уыимӕ мӕ гӕсгӕ Ирыстоны афӕдз иу хатт цӕудзӕн бӕстон конд. Хъуамӕ уа ӕмӕ арӕхдӕр. Уый тыххӕй мӕ цас дарддӕр, уыйас нӕм фылдӕр уазджытӕ цӕуы ӕмӕ сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Йӕ кӕнын хъӕуы, цӕмӕй йӕ зоной, адӕмӕн куыд хуыздӕр у. Мӕскуыйы куы уа, уӕддӕр арӕх вӕййы. Мӕнӕ ацы кӕрдзынтӕ балхӕдтой, ӕмӕ ай мӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы, ай та тынг хорз у. Мӕнӕ мын Ирыстонӕй кӕй ӕрбарвыстой, уый та ноджы хуыздӕр у. Мӕ уыдон агурын райдайынц. Мӕнӕ ӕгъдаумӕ гӕсгӕ дзӕбӕх куыд ӕмбӕлы, афтӕ конд чи, уыдон агурынц тӕккӕ алы ран дӕр, ӕмӕ мах дӕр ууыл кусӕм, цӕмӕй афтӕ уой. Ома уӕ куыст ахадгӕ разынӕд. Стыр бузныг бӕлвырд дзуаппытӕ нӕ фӕрстӕн кӕй радтай, мӕ абон кӕй саккаг кодтай нӕ студимӕ. Бузныг, Руслан. Стӕй ма нӕ телеуынадмӕ чи кӕсы, уыдонӕн иу хатт сӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзынӕн, абон нӕм уазӕгуаты уыд цӕгатирыстойнаг амалхъом адӕмы цӕдис Алания продукты разамонӕг Цӕгӕраты Руслан. Ныхас кодтам ирон чъириты бренды фидӕныл.